Non loin du quartier d'affaires de Canary Wharf à Londres, cet écoparc fait partie de la cinquantaine de projets menés dans la capitale britannique pour donner plus de place à la nature. Des vergers, houblonnières et ruches s'y épanouissent. Le site est géré par l'une des bénévoles appelée Park City Rangers. On travaille sur des prescriptions vertes. C'est pour les personnes qui sont en mauvaise santé mentale et ou physique et qui ressentent des bienfaits à se trouver dans un lieu comme celui-ci, soit en se promenant sur place, soit en s'impliquant dans l'entretien de l'écoparc. La ville de Londres est déjà dotée de 47,5% d'espaces verts, mais pour atteindre les 50% en 2050, les quartiers les plus construits doivent évoluer. Tous les nouveaux développements urbains doivent intégrer un élément comme un toit végétalisé ou une infrastructure verte. Il faut savoir que Londres dispose de plus de toits végétalisés que n'importe quelle autre ville en Europe. Et c'est exceptionnel pour favoriser la présence des espèces sauvages au cœur de la ville. Au dernier étage d'un immeuble du quartier de Paddington, une ferme urbaine a germé. On y cultive des légumes hors sol et on réalise ces murs de végétaux destinés à être installés dans les immeubles de bureaux, par exemple. On s'est rendu compte qu'il y a beaucoup d'espaces en béton sous-utilisés à Londres. On veut y amener du vert, y faire entrer la nature, mais aussi amener des plantes comestibles pour que les gens se les approprient, apprennent à faire pousser des aliments dans les ensembles d'habitations et de bureaux. Verdir les façades est une autre piste possible pour attirer les espèces sauvages et contribuer à réguler la température des bâtiments. Dans un secteur animé du nord de Londres, des bénévoles font des plantations, et ce en plein cœur de Haringey. Avant qu'il y ait un jardin ici, c'était un lieu fréquenté par des ivrognes. Et depuis que les barrières ont été enlevées, c'est un lieu ouvert dont on est fier de s'occuper. L'an dernier, Londres, pourtant l'une des capitales les plus polluées au monde, a été la première à être officiellement nommée ville-parc national.